الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца церехун цӀалун арал байтаздасан ккола: «ولم تكن نبوة مكتسبة», нубувват жиб гьечӀила чияс жинца гӀамал гьабун жиб щолеб жо, ай жинца цӀакъ бахъиялдалъун. Аллагьас Къуръаналда рехсулеб ккола Суратул АнгӀамалъул 124-абилеб аяталда: «الله أعلم حيث يجعل رسالته», Аллагь цӀакъ лъалев вугила киб жинца жиндир рисалат лъелеб абун, ай щив жинца гьавилев расуллъун, набилъунин абун. Ва нилъеда лъазе ккола вилаят, валилъи чияс цӀакъ бахъун щвезе рес бегьулеблъи, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا», гьел гӀадамалила жинде улел нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъулел, жинца гьел жинде тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларин абун. Нилъеда гьанисан бичӀчӀула авараглъи жиб гьечӀеблъи чияс гӀамал гьабун жиб щолеб жо. Гьеб букӀи Аллагьас гӀадамазда гьоркьоса тӀаса рищарал хасал гӀадамазе жиб бугеб жо. Ва гьелда бу бусурбабазул ижмагӀ ва гьединанго диниял къавагӀидалги, ай цинги Къуръан-хӀадисалдасан русулел къавагӀидалги гьелда тӀадру, ай формулабиги. «ولو رقى في الخير أعلى عقبة», лъикӀлъиялъулъ, ай лъикӀал гӀамалазулъ жив бищун тӀадегӀанаб даражаялде жив ваханиги, гьев чи авараглъун вукӀуларила Аллагьас жив гьавун гуруго. «بل ذاك فضل الله يؤتيه», гьеб буго Аллагьасул фазлу, цӀоб, «يؤتيه لمن يشاء», жиндие вукьарав жиндир лагъасе жинца кьолеб. «جل الله واهب المنن», Аллагь жив тӀадегӀанав вугила жиндир амру-иш, жиндир кье гӀатӀаял кӀудияв, къутӀел гьечӀев, цинги щибго жиндасан ай гӀивад гьечӀого, жинца данде жо босичӀого жинца кьолев нубувваталда релълъараб. Ай Аллагьасул минаназдасан ккола, Аллагьас жиндир лагъасе кьолел нигӀматаздасан ккола, цо чи Аллагьас тӀокӀави цогидаздаса ва живги авараглъун гьави, расуллъун гьави халкъалда гьоркьоб. Ва нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев ккола кинабниги халкъалъул бищун хирияздасан. Гьелъ хъвалеб бу мусаннифас Аллакъанияс: «وأفضل الخلق على الإطلاق», мутӀлакъаб куцалъ, общий куцалъ, халкъалъул бищун хирияв نبينا, нилъер аварагу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «فمل عن الشقاق», мунила ай дагӀба-къецалдасан мун вусса, ай дуца гьеб тейин абун. Вуго гьечӀойилан гьелъулъ ругел хилафазде мун лъугьинчӀого, дуца ракӀчӀезабейила бищунго хирияв нилъер авараг вугин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьаб Аллакъанияс аби ккола, цо-цо гӀалимзаби арал рукӀиналъ, Жабраил малаик аварагасдасаги хирияв вугин абураб рагӀуде, амма Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀалимзаби жал араб ккола бищунго хирияв авараг вукӀиналдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги махлукъаталдаса Аллагьас жив тӀокӀ гьавурав вукӀи, нилъеда бихьула Исра-МигӀражалъул къуялъ, Сидратул Мунтагьаялдаса тӀадехун Жабраил малаик унгутӀи ва нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас хира гьави цогидал анбияздасаги ва гьединанго русулаздасаги. Гьел жив ккула черхалъул рахъалъ бищун камилав. Нилъеда цинги Къуръаналда батула Юсуф гӀалайгьиссаламасе кьураб берцинлъи ва досул берцинлъиялъ цинги дол руччаби фана гьарураб куцги, нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьураб берцинлъи Юсуф гӀалайгьиссаламасдасаги чанго нуха тӀукӀаб букӀараб. Ва гьединанго тӀабигӀаталъул рахъалъги нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бищунго тӀабигӀаталъул рахъалъ камилав ккулан. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кинав бусурбанчи вукӀине ккулев ва Къуръаналда жаниб рехсулебги ккула: «Лакъад кана лакум фи Расулиллагьи усватун хӀасана», нужее бугулъана нужер Расул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъ берцинаб нахърилълъийин абун. Гьел къукъаб заманиялда жаниб халкъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверухъ бакӀариккана гьесул берцинал тӀабигӀатаздалъун. Жеги жив аварагго вахъизегӀан саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀи амин, бужаравлъун, къутӀи тӀубазабулевлъун, къурайшазул мушрикуназ жиндихъе кьулел рукӀи чанги цӀунизе жодор хирияб багьа тӀадегӀанаб жо, жиндир хияналъи гьечӀулъи жодода бихьиялъ. Гьижра гьабун улеб махалъги жив инчӀевлъи, жив чӀвалев вугин гьезин абун, гьезул хирияб къайцӀаги босун, жинца ГӀали асхӀаб те, радияллагьу гӀангьу, жинца гьезул къайи нахъ щвезабиз. КагӀан рекъарав вукӀинаро бусурбанчи, Россиялдаса гӀебеде вугев, жиндихъе аманаталъ бусурбанав гурев чияс жо кьураб маха жинца гъоб къутӀи тӀубазабиз. Велъги, велда релълъаралъги, гьеб ккана сабаб асхӀабзабаз аварагасдасан бусараб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан къукъаб заманиялда жанив гӀадамал гӀемер исламалде рачӀи. Ва авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив завоеватель абухъе цо-цо тӀухьдузда гьев вукӀичӀо, вукӀарав анани жинца жиндиего кӀалгӀа балан, дуниялалъул лаззат кеп бусилан, цоги-цогидал мулуказ, ханзабаз бусулеб киниги. Гьел КагӀб бну Маликица аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ абурал абияталу бана СугӀаду абун, вел байтазда жаниб ругел байтал ккула: «Инна Расулаллагьи», хӀакълъунго Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ла сайфун», хвалчен вугевго, «юстадау бигьи», жиндалъун гӀалам гвангъулев, абичӀо къутӀулев абун. «Мугьаннаду мин суюфиллагьи маслулу», индиялъул хвалченила жиб бахъараб, амма жиндалъун гӀалам гвангъулев, амма къутӀулев абичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, жакъасеб къуялъ бусурбабазе къварагӀараб ккула жодоца гӀадамазул ракӀалуси берцинал тӀабигӀатаздалъун хӀинкъизарун гуро ругел, гъозда тӀад зулму гьабун гуро бугеб, гъозухъа жо бахъун гуро бугеб, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго анбиял-русулазул бищунго кӀудияв ккула, ай, савабан, кириялъул рахъалъ. Гьединанго даражаялъул рахъалъ, макъамалъул рахъалъги бищун тӀадегӀанав ккула ва Аллагьас жиндихъе рещтӀарал аятал цогидаздасаги цӀикӀкӀун рещтӀаравги ккула. Гьелъ Инжил, Таврат, Забур, гьел киналго Къуръаналде жанире арал руго гьел. Гьединанго мугӀжизатазул рахъалъги бищунго машгьурав ккула. Цогидал анбиял-русулазул мугӀжизатал ана дол хвеялдалъун, Муса гӀалайгьиссаламасул ана дов хвеялдалъун, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул ана Амма нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мугӀжизат Къуръан жиб нахъе буго. Чангиясда ккезе бейла перевод гьабураб Къуръанги цӀалун, ва цинги гьадинаб жо хъвазе бегьуларищин абун. Бегьула, амма лъугьуларух. Ва Къуръаналъулъ ругелщинал мугӀжизатал гӀелмияб рахъалъ рукӀа, научный рахъалъ рукӀа, динияб рахъалъ букӀа, юриспруденциялъул рахъалъ букӀа, астрономиялъул рахъалъ букӀа, букӀараб цогидаб наукаялда хурхараб рахъалъ букӀа, ва киналго рекъезеги гьарун, гьадинаб хӀикмалъиялда, цинги Къуръан гӀуцӀизе гьеб инсанияталъул къудуратаздасан жиб кколаро. Нужеца хал гьабе, 23 соналъ рещтӀараб Аллагьасул калам, цо-цо аят, цо-цо жо ккун, цо-цо сура ккун жиб рещтӀулеб букӀараб, ва бакӀалда жаниб мегӀер цо букӀиналъ цо нуха гурони мегӀер абун гьечӀо, берал кӀиго рукӀиялъ кӀиго нуха гурони абун гьечӀо. Ай, цинги числительный игӀжаз гьеб ккола, числительный инсан гӀажиз гьави. Гьелдаго релълъараб буго географиялъул рахъалъ. ФарагӀинал абуна Юсуф гӀалайгьиссалам вугев рахъалда, «إذ قال الملك» абуна, щай Египет кӀийиде бикьун букӀиналъ, цояб рахъалда фарагӀинал, цояб рахъалда, ай мулукал, ханзаби, малик. Гьелда релълъарал цоги-цогидалги гӀеме-гӀемерал хӀикмалъалаби ру нилъеда жиб гӀуцӀун бажарулареб, нилъеда жиб кӀвезеги кӀолареб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб Къуръан Аллагьас нахъе цӀунараб бу. Цо-цо чи лъугьаниги гӀадамал щаклъиялде ккезаризе, гьениса жо камизабун бу, тӀаде цӀикӀкӀун бу гьаб доб абун, гьелъухъ нилъ гӀенеккизе кколаро. Аллагьас Къуръан цӀунилин къотӀи кьун бу, цӀунизеги цӀунулеб бу. Лъида ккелебан кӀиго гӀарабалъул рагӀи лъаларев, 7 сон барав узбекасда гьитӀинаб лъимада авалалдаса ахиралде щвезегӀан щибго хӀарп мекъса ккечӀого Къуръан рекӀехъе лъалин. Лъида ккелебан таджикасда, лъида ккелебан Кавказаласа, Дагъистанияв вукӀа, букӀарав цогидав вукӀа, гьеб ккола Аллагьас цӀунизе къотӀи кьун букӀиналъ, Аллагьас гъоб цӀуни бихьизабулеб бу. КъотӀи кьун букӀичӀеб анани, гъозда гъоб цӀунизе кӀвезе букӀичӀо, доб килисаялда ругел попазда Библия цӀунизе кӀвечӀеб киниги бичӀчӀулеб гури. ЗаргӀадинасел гӀисин лъимал руго чанги Къуръан рекӀехъе лъалел. Аш-Шейх Фаваз Намир абун, Шамалъул гӀалимчи вуго, Масжидул Амавиялда дарс кьулев, нижерго вукӀарав учительзабасан учительги кколев. Гьес жиндирго дарсазда бицулеб бу, Дамаскалъул цо гӀалимчиясул цӀарги рехсун, 14 лъимер букӀанила гъосул, 14-го хӀафизги букӀанилан. Гьеб буго Аллагьас цӀунилин къотӀи кьеялъ асбабал рекъезарун. Асбабал рекъезарун рукӀичӀел анани, нилъеда гъоб цӀунун бажарулароан. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьединанго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат, гьеб ккола бищун цинги хирияб уммат. Гьединанго бищун лъикӀаб умматги гьеб ккола. Гьеб уммат ккола васатӀан абун жиндие сифат гьабураб уммат, цӀикӀкӀелги жиндилъ гьечӀеб, мукъсанлъиги жиндилъ гьечӀеб. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», Али ГӀимраналъул 110-абилеб аяталда, нуж рукӀанила Аллагьас гӀадамазе рахъизарурал умматазул бищун лъикӀаблъун. Цинги бищун лъикӀаблъун Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсараб уммат бищун учузаблъун букӀине жинца хӀаракат бахъулеблъун букӀизе бейли, бегьулареблъидалха. Аллагь жодое Аллагьасул калам цӀунун бу, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал цӀунун руго, имамзаби тӀамун руго халкъалъе гъоб баян гьабизе, вализаби, шайихзаби кьун руго жодое тарбия, воспитание гьабун жал куцезе, цинги гьеб бакӀалда гьоркьусан ваккун цуяв вачӀани мацӀала гъоркье насвайги бан, доба рахъаласан цуяв вачӀани гӀаракъиги гьекъун, гъоба рахъаласан цуяв вачӀани анашаги бухӀун, кагӀан сурукъ гьеб букӀинар. Гьеб жакъа нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, нилъ лъил умматалъул ва нилъехъе рещтӀараб Аллагьасул калам кинаб, ва гьелдаго релълъарал цуги-цугидал Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал нилъеца рекӀеде щвезари, рекӀеде щвезар. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Ва нилъеда лъазе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хиралъи, гьесие жиб букӀи дуниялалдаги ахираталдаги общий куцалда, гӀадамазда тӀадги, жундузда тӀадги, малаикзабазда тӀадги. Гьелъ Замахшарияс абураб рагӀи, Жабраил малаик хирияв вугин аварагасдасанин абурав саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаса, гьесул гьеб рагӀиялъе хал гьаби гӀалимзабазда гьуркьуб букӀуларо. Авараг ккола бищун хирияв саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва авараг вукъараб ракьги ккола дуниялалъул рукъу ругелщинал ракьазул бищун хирияб, КагӀбаялдасаги батӀалъи гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолареб жо бу. Цогидал анбиял-русулазул хуб точно лъаларо, гьаниб дуба абун бицен гурунани, амма нилъер аварагасул хуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Аллагьас умматалъе цӀунана сантиметра, миллиметра щибго щаклъи гьечӀого. Гьединанго гьесда аскӀов кӀиявго жиндир сахӀибайни, Абу Бакар асхӀабги ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьев кӀиясулгоги хуб цӀунана. Гьебги ккола Аллагьас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе жиндир рахъалдасан бугеб фазлу цӀублъун, фазлу цӀублъун. Амма аварагасул рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нуца жив кӀуду гьавуге Мусадасаги абураб, «Ва ла тухайируни гӀала Муса», Муса гӀалайгьиссаламасдаса жив хира гьавуге, ай, Бухарияс бицулеб риваят ккола цоги, «Ва ла туфаддилуни гӀалал анбия» абураб, добги Бухарияс бицулев вугев анбиязда тӀад жив хира гьавугейин абураб. Гьелъул магӀна ккола, нуца жив анбиял-русулазда тӀад хира гьавугейила гъол мукъсан гӀудурегӀаналлъунги гьарун. Ай, авараг рикӀкӀун, гъол рикӀкӀичӀел жал гьарун бичӀчӀулев гури. Гъолги кӀуду гьаре, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги кӀуду гьаве, амма жиб-жибалъе бугеб хиралъи букӀула. Инжилги хӀакъикъияб бугунани, Аллагьасул калам хӀакъикъияб бугунани, хисизабичӀеб кӀуду гьабизе ккеларищха? Тавратги кӀуду гьабизе ккеларищ? Гьелдаго цадахъ Къуръан жигиги цӀакъ кӀуду гьабизе ккела, гьеб Къуръаналъул хиралъи цӀикӀкӀунги буго, амма гъол цуял мукъсан гьаричӀого гурищха? Гъол цуял гӀудурегӀан гьаричӀого. Гьеб буго гьаниб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялдаса мурад тӀухьдузда хъвалеб. Яги гьеб букӀанила Аллагьас гъосда малъизегӀан жив хирияв вукӀи. Яги тӀухьдузда хъвалеб гӀакъидаялъул гьеб бугила, аварагас абураб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тавадугӀ гьабун. ТавадугӀ ай живго цинги ха кӀуду гьавичӀого, живго гӀудувегӀан жинда вихьун абураб бугил. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Тирмизияс рехсулеб ккола гьелъул хӀакъалъулъ: «Ана акрамул аввалина вал ахирин», жив вугила авалазулги ахиразулги бищун хирияв гӀалаллагьи, Аллагьасехъ, ва ла фахра, жинцеб чӀухӀун абулеб жо гьечӀила. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бокьухъе кӀуду гьаве, амма насранияз бараб дагӀбани баге, насранияз дагӀба бавхъе, ГӀиса гӀалайгьиссалам Аллагьасул вас вугин абун. Гурищха? Марям Аллагьасул чӀужу йигин гьел жал абугейила, щегурелъидал, Халикъги махлукъ, ракьалдасан лъугьарав махлукъги цо вукӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ ал-Имамул Бусирияс байтазда жаниб хъвалелдасан ккола лъикӀал рагӀаби: «دع ما ادعته النصارى في نبيهم», дуца тейила дол насранияз аварагасулъ балеб бугеб дагӀба, ай ГӀиса гӀалайгьиссалам Аллагьасул вас вугин абураб. «واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم», амма дуца бокьараб куцалъ веццейила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб рагӀи абичӀого. Цинги гьелдалъун хӀукмуги дуца гьабе. Нилъеда лъазе ккола, Сурату Нисаалъул 171-абилеб аяталда Аллагьас насраниязде-хун гьабулеб хитӀаб ккола: «Я агьлал китаб, я агьлал китабила, китабалъул агьлу, ла тагълу фи диникум, нуца нужер диналъулъ гъулув гьабуге, ай гӀурхъулъай гьабуге, ва ла такъулу гӀала Аллагьи иллал хӀакъа, нуца Аллагьасдаги хӀакъаб жо гурони абуге, хӀакъаб жоялдасан кколила Аллагь Аллагь вукӀи, гӀазза ва жалла, махлукъат ракьалдасан бижараб махлукъат букӀи гурищха? ГӀиса гӀалайгьиссалам батӀалъи гьечӀо, Муса гӀалайгьиссалам батӀалъи гьечӀо, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам батӀалъи гьечӀо. Гьелъ диналда жаниб гъулув, гӀурхъулъа ун цо жо чи беццизе лъугьи, жив балагьичӀого авал-ахиралъулъ гьеб какарабу. Анбиязул хӀакъалъулъ букӀа гьеб, вализабазул хӀакъалъулъ букӀа гьеб, гӀалимзабазул хӀакъалъулъ букӀа гьеб. Анбиязул хӀакъалъулъ абулеб бу, цинги аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьгун вугила, кӀиявго цо вугин, бегьилищ абиз? Бегьуларелъидалха, Аллагь гӀазза ва жалла Халикъ ву, анбиял, русулал рукӀа, вализаби, шайихзаби рукӀа, хутӀанщина гӀалам махлукъ бу, Халикъги махлукъги цо вукӀизе рес бугеби? ГьечӀох. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Вализабазул хӀакъалъулъги бегьуларо. Цо-цо течениеби руго гӀурхъулъа ара-арал жал рицулев вализабазул хӀакъалъулъ, хӀакъикъаталда цинги черхалда бугебщинаб рас эхетуледухъан бичӀчӀулеб гури, гьебги бегьуларо. Нижехъего цояв вачӀаралда релълъун. Досамна жодор устарила чӀаго вугила цевегӀанго хварав. Дун вуго гьасда яди диналъул вац. Кинабниги нужер силсилаялда вугощинав чиги хвезавун, ахиралда вуго гьав дур устар чӀаго гьавиялъ щиб кьезе бугеб? Кьезе бугебиле? ГьечӀеблъидахъ, яги киналго чӀаго гьарен, яги киналго хвезарен. Цинги рекӀеде ккара-ккара жо бицизе бегьуларо гӀадамаз. ХӀакъикъаталда тасаввуфалъул цӀаравда кӀалъалев гӀемер-гӀемерав ахӀмакъ вуго, хехго гъоб психический больницаялдаса чиги ахӀун гъуве витӀиз кколев. Гьелъ бицулеб жо цо дагьаб цеве-нахъе балагьун, гӀелмиял весабазда рекъулищ, рекъуларищ, жалго тасаввуфалъул тӀухьдуз къабул гьабулищ, гьабуларищ халабизе ккеларищ? Кколелъидалха, гьеб нилъеда лъазе кколеб, нилъеда лъазе кколеб. Цояс цевегӀанго хъван букӀана 15, 17 сона цебе тасаввуфалъул абулеб тӀехь магӀарулалъ. Гьанже доба щиб бугеб, гьесул каламила Бетховенилги Шопенилги симфониялда релълъараб бугил. Машаллагь, 14 векалъ деб жо хъван бихьичӀо, Моцартилги абизе кколан, гури цадахъго. Гьанже гъов жиб-жиб кӀи-кӀи лъаб-лъаб лист цо тема лъугӀараб бакӀалда, цинги-ха, диниял тӀухьдузда КагӀбаялъул сурат букӀула, яги Аллагьин букӀула, я МухӀаммадин букӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я равзаялъул сурат букӀула, асул скрипкаги кӀиго гӀучӀги букӀула. Гьанже гьеб тӀехь букӀана кьабун, гурищха, Бетховениги Шопенилги симфониялда релълъараб калам бугеб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъалда гьоркьобе ккараб унтиялдасан тагӀассуб. Халиду Багъдадияс цинги абулеб букӀаралдасан ккола Равдатул Унс фи интикъали Мавлана Халид къуддиса сирруясул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалда хъвалеб бу, гъос васият гьабун букӀанила жив хварама жиндилъ гъулув гьабугейин абун, гӀурхъулъай гьабугейин абун, ГӀали асхӀабасулъ радияллагьу гӀанхуясул цо-цо течениябаз гьабулеб киниг. Жиги-жуги цо-цоял лъугьулеб аварагасдехун дов ващад гьавизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Жиги-жуги цо-цоял лъугьулеб Жабраил малаик вахӀюги бусун вачӀулаго кӀиявго аскӀов вугев мекъса ккунил гьанивехун ккун вугин абизеги. Гьеласа кӀуйди ахӀмакълъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьелъ букьа-букьарав чияс бицизе бегьулар, кида бицулеб? ГӀелмуги лъайги бичӀчӀиги гьечӀеб заманалъ. Амма цо-цо руго тасаввуфалдехун рукьи бугел. Цинги додинал чи использовать гьарула диналъул тушбабаз, досда аскӀовеги вачӀун байбихьула ас бицизе, цо пуланав гъосул гӀитикъад бугев устарасдасан 100 батӀа-батӀиял жал гӀемерал вархьулабиги гьоркьорлъун гъос тӀибитӀизабизе, ас тӀибитӀизабуни кколевлъидалха. Байбихьула ас бицизе, ас бицизе, ас бицизе, щуабилеб цепочкалда цо щуго хадув вачӀарасги алъун, долъул цинги тӀубараб сериал лъугьун батула Санта-Барбара. БичӀчӀулев гури? МухӀканлъи букӀизе ккола жуялда жаниб. Исламияб дин гьечӀо букьу-букьухъе бицулеб жо, гьаниб гӀанкӀу букӀана, дова цер букӀана, дова лъицалего амна, гъува киналего вачӀуна авлайин амх. Исламияб дин буго, فإن كنت ناقلا فالصحة, дуца цо жо накълу абулеб бугони сахӀихӀлъи тӀалаб гьелъулъ, цепочка халабун, أو مدعيا, цо жоялъул дагӀба балеб бугунани, цӀадуца бухӀула, лъеца сункезабула абун, فالدليل, бихьизабе. БичӀчӀана гури? Гьелда гӀуцӀараб жо бу исламияб дин. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан. Цинги нилъеда жиб кӀучезеги рекъолареб. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чан чияс веццаниги, авараг веццулел чи рукӀана. ХӀасан бни Сабит, гьесда абулан, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шагӀир абун. Ва гьединанго Аль-Бусири, машгьурав МухӀаммад Аль-Бусири, ва гьединго ва Ибн РавахӀа, сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу ва радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, хӀакъикъаталда гьез авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив кин веццаниги, жодоца аварагасе чӀезабичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, насранияз ГӀиса гӀалайгьиссаламасе чӀезабураб жо бичӀчӀулев гури, вецци букӀана жиндир гӀурхъуда ва гьединанго жиндир рамкаялда жаниб. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жив вачӀидал чи тӀаде рахъизе бокьулароан. БатӀалъи гьечӀо цогидазеги, лъикӀал гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби батӀалъи гьечӀо, вализаби, шайихзаби батӀалъи гьечӀо, гъозие бокьичӀебгӀан Аллагьас гӀадамалги гьарула тӀаде рахъулелъун. БичӀчӀулев гури? Хъвартихьун дун цӀалулел заманаялъ дова вукӀарав мугӀалимас абуна, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад, ав мунагьал чураги жиндир. Жиндида абунила СалтӀаса ГӀали-хӀажиясул васас берарав гӀалимчи, 100 сона цеве вукӀарав, Дагъистаналда жив гӀадинан Ибну ХӀажарал гьеб заманаялъ лъалев цоги чи гьечӀин цӀар букӀарав жиндир, досул васас абунила: МухӀаммадин, жиндир эмен гьаниве машгиталде вачӀараб мах гӀадан чи тӀаде вахъуларин. Докьухъ, цинги-ха, АхӀмад-хӀажи, СалтӀаса чи вукӀарав кьухъ чӀаравха, гӀалимчи АхӀмад-хӀажи жинда абулев. Султан МухӀаммадидаги жуги цогидазда гӀелму малъарав, хубги жиндир кьухъ вугев. Кьахъалин, гьалъав АхӀмад-хӀажи машгиталде вачӀидал эхетарал гӀодорги чӀоларин абун. Гьев чи жиндаго живго гӀодовегӀан вихьанагӀан, Аллагьас тӀамула гӀадамал гъосие тӀаде рахъизе. Хасал малаикзаби рукӀулин абула, тавалугӀ бугев гӀодовегӀанав тӀадегӀан гьавизеги тарав, тӀадегӀанлъи къварагӀарав чӀухӀарав гӀодове цӀазеги тарав. Гьеб жакъа къуялъ гӀадамал гьаб куцалъ ххарулеб бу бетӀерлъиялде, кагӀан ххараниги гъобги щулеб гьечӀо. Гурищха? Къиматги гьечӀо, къадруги гьечӀо, къадру-къимат букӀизе кканани, Аллагьас кьун гурони гъов щуларо. Аллагьасе бищун рихараб сифатги абун кибру, Аллагьас гъов чи кӀудо гьавизе рес бугеби? ВукӀулаха цо хъулухъаловги ма, диниябги батӀалъи гьечӀо. Цо динияб хъулухъаловги ма диган вукӀула ханасулияс гьадин къасай ругьизан хъулухъаласа вахъар ма биччар гӀанкӀу гьадин вукӀула ки вахчилъ аларуг. ГьечӀеблъидал факъирасул куду бусизе жух. Я гӀибадат гуру, я гӀелму гуру, я гӀамал гуру, я исламалъ абураб хӀалтӀи гуру, щибилан гъов кӀуду гьавилев, кӀуду гьави жо букӀиз ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бищунго Аллагьасе рихараб сипаталъулъ дагӀбаги бан, Аллагьас чи кӀуду гьавулар. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, гӀадамаз чи кӀуду гьавизе къваранани жив вукӀизе кколила гӀадамаз мерхьулеб турутлъун. Нилъер авараггӀан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгӀан гӀадамаз мерхьарав чи вугеви? АварагасегӀан зарал гьабурав чи вугеви, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасегӀан? Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги хӀалихьалъи бихьизабичӀо. Цониги ружулат бихьинчилъиялда рекъечӀеб жо бихьизабичӀо. Жиндие зулму гьабунщинал чи, жинда цере эхетарамна киналго тӀаса кьунги тана. Гурищ вугев? Жакъа нилъеца щив авила? Ас дов кӀвекӀула, досухъе ав щварамаха, ас довги кӀвекӀула. Гурищха? ГӀаббасиюназ умавинал, умавиназ гӀаббасиял кӀвекӀана, гӀаббасиюназ умавинал кӀвекӀана, кӀвекӀун, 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 кӀвекӀун турказухъе бачӀана, ахирала турказулги халифатги биххун, англичаназухъеги французазухъе ккана кӀвекӀизе. Гури вуге? Гьеб жакъа нилъер яшавха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, тарихалдаса кӀудияб инсанасе гӀакълу кьолеб жо щибго гьечӀо, нилъеца жиндир хал гьабулеб бугунани. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, машгиталде жанив вачӀидал ХӀасан бни Сабит тӀаде вахъула, щай аварагас абун бугелъидал, жинде рахъуги гьадин, ва сура бу къиями лил гӀазизи гӀалайя фардун, жиндир тӀаде вахъи тӀадегӀан гьавурасе гьеб фарз бугила, ва таркул фарли ма гьува мустакъиму, фарз тейила гьеб битӀараб гьечӀила. ГӀажибту, жинца гӀажаиблъи гьабула, лиман лагьу гӀакълун ва фагьмун, жиндие гӀакълуги лъайги бугев чиясдехун, яра гьазал жамала ва ла якъуму, гьаб берцинлъи жинда бихьулебги букӀун, жив вахъуларевинав. Нижеда цо вали-шайихас амуна бугулидаса хадуб, дов вачӀараб маха рузман къоялъ жамагӀат тӀаде бахъула. Гъол тӀаде рахъичӀого рукӀине цо нух гьечӀебищинав? ТӀаде рахъичӀого рукӀине, гъосие бокьуларо гъохъ. Гъов ахирал дова нахъа чӀулан цеве вачӀулев вукӀарав чи. Нецаги гьечӀебни гъосие кин хабила, дун булдузер гурелъи довги гъосиеги нух гьабизе. Устар вукӀа, устар гурев вукӀа, гьечӀеб нух дица кин абила. Гурищха? Неца гъосие гьаб байт цӀаланах. Гьаб байту ХӀасан бни Сабит дица аварагасул хӀакъалъулъ абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, къиями лил гӀазизи гӀалайя фарлун ва таркул фарли ма гьува мустакъимун, гӀажибту лиман лагьу гӀакълун ва фагьмун, яра гьазал жамала ва ла якъуму. Цингиха, тӀаде дов вали-шайих вачӀулеб маха, яги авараг вачӀулеб ма хӀехь гӀадин гӀодов чӀун вукӀиз кканани, кигӀан бакӀваб задница букӀиз кколеб, бичӀчӀулев гурих? Я. КигӀан, гьеб ккола яхӀ гьечӀолъих. Яги чӀухӀи буго гьеб. ЧӀухӀи буго гьеб. ЧӀухӀи буго гьеб. Цо-цояз проблемалъун ккола кверда убачаби. Гьанже гьадаб кверда убачаби проблемалъун кколевщинав чи вуго, чанги саяхъаб хӀалтӀи хӀалтӀизабурав чи. Ягъари, хӀарамабщинаб жоялъулъ дуца убачал 100 батӀияб жоялда гьабураб махалъ, неца вали-шайихасул кверда иш гьабизе бегьуларо, чанго аятги хъвараб, чанго хӀадисги хъвараб, чанго зикруги бачараб, чанго салатги битӀараб. Бегьулариле? О, ккола чӀухӀи, гӀамал кӀудулъ, гъолъ виччалар. Гьеб буго жакъа бугеб проблема. Жакъа бугеб проблема ккола диниязул букӀа, дунявиязул букӀа чӀухӀ. Гьеб чӀухӀи нилъелъ бугищ гьечӀищ кинха лъал? Гьеб чӀухӀи нилъелъ букӀи гьечӀолъи лъала, цинги нилъер хьвадиялдалъун. Нуца халабе жакъа телефоназул номераздалъун чӀухӀулел чи руго. Гъолъие гӀоло нус-нус аза-азар кьулел чи руго. Чанго вакъарав диналъул вацги тун, гьеб чӀухӀи кколариби? Машинаялъул номераздалъун чӀухӀулел руго, ще элитный номерал. Элитный чи ккола чӀухӀарав чи гурищха? Цингиха, гъолъухъ кьулел чанги миллионалги руго, гьеб миллионазухъ чан мискин чиясул чехьалда рукъи базе кӀолеб? ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизида рагӀулеб буго, жиндир гӀагарав цевесав чияс баргъич босун бугила 1000 диргьамалъухъ, гъос гъосие хъвадула, дуцайила цо дагьа-макъал гъурщазухъ бугеб баргъичги маххул бан, дуца хутӀараб нафакъаялъе бикьейилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ сундалъунго чӀухӀула, хьитаздалъун чӀухӀула щибилего фирмаялъул, пуланаб чӀухӀула, пуланаб абун щиб ретӀаниги нилъ ккола раккул къандалъун. ГӀали асхӀабас абухъе радияллагьу гӀанхуяс, жинца гӀажаиблъи гьабулел гӀадамал лъимер чӀухӀиялда, авал маниялдасан вугев, бакьулъ раккул къандалъулъун вугев, ахир жив хӀапаруялъ ккуялде сверулев. Гурищха? Гьев инсан чӀухӀиялда абулеб жинца гӀажаиблъила, амма чӀухӀулищин, амма чӀухӀула. Хъулухъ щварамаха чӀухӀула. Диниял вообще-го чӀухӀула. Дица отличать гьаруларо диниял, дунявиял. ГӀемерисел диниялги жакъа дунявиязда релълъун руго. БичӀчӀулеб гури? Гъолги гъозда релълъун руго. Цинги хӀакъикъаталда динияв чи вукӀизе ккола мисаллъун, сундулъго. Цинги тавалу, жиндир къец бай букӀизе ккола лъикӀаб гӀамалалъулъ. Каказде хьваде, къуя щуяв какиде хьваде. Цинги 100 батӀияб хӀалтӀи гьабизе жакъа рес гьалкьун, хасго интернет баккаралдаса. Дуниял рагӀалда кӀула дуда хьвадизе жин гӀадинан дагӀват гьабун, тӀукӀалъги дуе рес щиб кьелеб? Гьелдалъун чӀухӀе. Гурищха? Гьелдалъун чӀухӀе. Ва чӀухӀилъала цо чанго чи вакӀарараб маха машинабазул багьабазулги бицизе лъугьараб замане, телефоназулги хиралъабазулги ада лъикӀаб букӀе, амма гъолдалъун чӀухӀизе ккули? Я, лъикӀаб ретӀе, сурукъаб ретӀуге, амма гъолдалъун чӀухӀизе кканани, къасе ругьизегӀан хвезе рес бевулев чи вуго, къасе ругьизегӀан ракунти батизе бевулев чи вуго. Къасе ругьизегӀан букӀараб инсульт ккезе бевулев чи вуго, тромб ккезе бевулев чи вуго. Жив хӀинкъун вукӀизе кколеб бакӀалда, рахӀаталда, кеп-гӀуркьалда анивго вукӀулев гӀадинан кайфоватаве цӀудурав чиясул яшав букӀулиле? Чанги машгиталде хьвадулев чи рукӀана къед гӀадинасе гӀадамал. Къасе ругьизегӀан ракунтиги батун лъабгун къумуцӀалдасан жив хунарох. ГӀемералгвани какде хьвадулев вукӀарал чих. Гьав чиги иш унтулевилан ккарох. Гьадинан хадув ИзрагӀил малаикги чӀун вугеб махалъ, диналде хумугъги кьун, цо телефон кӀвекӀулев чи вихьан, гьесдас ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? Я. Гъолъ гьабулеб жоги букӀуларо гъосул щибго цинха хирияб букӀи гурунани. Ва хириялда рекъон букӀиз ккеларищ гьабулеб жоги Аллагь разилъиялъе, щиб дуца гьелдалъун гьабулеб? Машина бугунани щиб дуца гьелдалъун гьабулеб? Цогидаб жо бугони щиб дуца гьелдалъун гьабулеб? Гъов хал гьабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف, дуца аварагасул заталде гӀунтӀизабейиле черха доб бокьанщинаб жо, хириябщинаб жоялдасан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанин гьуркьухъеб черхалъул, берцинаб лагаялъул, хъахӀлъиги багӀарлъиги жубараб бацӀцӀадаб черхалъул, хӀакъикъаталда гъодинавго вукӀаравлъидал, бацӀцӀадаб насабалъул, фасахӀалъи бугев, цинги ха, гьединанго ха гӀакълу тӀубарав, гьединго бичӀчӀи кутакав, киналго лъикӀалщина сипатал гӀунтӀизарила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. Гьесул кӀудияб цинги къадру, кӀудулъиялде дуца гӀунтӀизабейиле кинабниги доб букӀанщинаб кӀудулъи. Хадуб хъвадулеб буго: فإن فضل رسول الله ليس له حد, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хиралъиялъе хӀад гьечӀила, فيعرب عنه ناطق بفم, бусириясул рагӀи ккола, кӀалъалев чияс жиндир мацӀалдалъун гьеб баян гьабизе кӀулеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хиралъиялъе гӀурхъи гьечӀин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀи, гӀарабазулги гӀажамиязулги киназдасаго жив Аллагьас тӀокӀги хиравурав. Гьелъ абуна Бусирия цоги байтазда жаниб: «Ма мадат фатрату минар русули», русулаздасан заман инчӀила, «илла башшарат къавмагьа бикал анбияу», анбиял русулаз дудалъун руххел бицун гуруго нахъ авараг вачӀизе вугин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги кинаниги анбиял русулаздаса жив хирияв жив вугевин абун. Гьелъ Бусирияс рехсулеб ккола цоги рагӀаби: «Ва куллугьум мин Расулиллагьи мултамисун», киназго аварагасдасан бусулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. Анбиял русулал рукӀа, вализаби рукӀа, шайихзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, киназго бусула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нуралдасан, ай, нуранияб хӀуралдасан, гъарфан минал бахӀри, ралъдалъан дангъура цӀун-цӀун цуяс бусулеб киниги, ав рашфан минад диями, яги кӀала цӀун чияс гьекъулеб киниг. Гьеб ккола чиясул даража халабун, бичӀчӀулев гури. ГӀалимзабазулги батӀалъи гьечӀо, гӀалимзабазулги стадияби руго, цо вуго дагь бусулев, цо вуго цо дагь цӀикӀкӀун бусулев, жив жиги цӀикӀкӀун бусулев. Вализаби шайихзабазул киналго цо гъолги рукӀуларо, армиялда вугевщинав чи, цинги офицер, ккезе рекъоларо кинасдаго цо цӀвадул вукӀулевин абун, бичӀчӀулев гури. Дова вукӀу лейтенант абун вукӀула дова, старший лейтенант абун вукӀула дова, капитан абун вукӀула дова, майор абун вукӀула дова, цинги подполковник абун вукӀула, полковник абун вукӀула, генерал абун вукӀула, гурищха? Гъобго жо буго, гьаниги батӀалъи гьечӀо, вализаби шайихзабазулги букӀула стадияби, даражаби. Цинги жал-жалазул даражаялда гъол чӀезаризе лъайги гьеб гӀакълу ккола, гьеб ккола чиясул бичӀчӀиялдасан. Жакъа дица мисалалъе босани, жакъа ругел устарзаби Багьауддин Накъшубандиясул бакӀалдаги лъун, Халиду Багъдадиясул бакӀалдаги лъун, дир гӀадинасул устар гьечӀилега мураббит абизе лъугьизе биччали истилахӀалъ, биччаларелъидалха. Жал-жал жодор-жодор даражалда рещтӀизаризе лъайги гьеб ккола муридасул бичӀчӀиялдасан. Муридасул. О, бичӀчӀи гьечӀеб маха туха-туха жалиция лъугьулев гӀемерав мурид вуго, хасго интернет баккун хадуб, гӀадамал тӀад релъанхъулеб, релъанхъулеб. Гьелъ жо лъалареб маха вуцӀцӀун чӀеялдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Жагьил чи гӀемер гаргадан гӀемер тухаб жо гъосул къватӀиб бачӀулеб гӀадат букӀула. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру гьеб ккола дин бичӀчӀиялъе бищунго чара гьечӀеб жоха, дин бичӀчӀиялъе. Неца гӀажаиблъи гьабула. Фикъгьи, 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 фикъгьи цӀалулев рукӀула чи. Фикъгьи, фикъгьи, фикъгьи. Щедов цӀалулев гӀемер, щедолда нахъасан дибирлъи букӀула, магьараби лъе букӀула, дагӀба-къецалъул масъала бичи букӀула, доби чарама гӀадамаз щулеб, кьулеб, тулеб жуги камилищха, камуларелъидал. Цинги ха, цоцӀа-гъоцӀа берцинейгунани, дуеха ячӀаре гӀадан, жидецаго магьари лъула гӀадатги букӀула, цо-цо чияхъ хъиччачӀого гьебги букӀула, эдедна гӀемера жал букӀула, цинги фикъи букӀиларищха? Гьанже нуца халаби нахӀви цӀалулеб бу, фикъи, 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 фикъи цӀалулеб бу, сияралъул гьетӀангун тӀехь цӀалулечӀо нурул якъин. Гьесдаса мискинав чи вукӀизе рес бугищ? Я. Гьев чиясда дин щиб бичӀчӀилев гьесдахъ? Жакъа къоялъ нилъер мафгьум хисун бу, дин интерес букӀула. Жами цӀалула, дин къу цӀалула, гьаб цӀалула, доб цӀалула, гъоб цӀалула, сияралъул гьединаб тӀехь цӀалула. Гьелъул ккараб щиб бугецинги? КӀудияб черх буго гьедигӀан гурони бетӀер тӀадечӀеб. Гьеб бетӀералъ гьеб черх регулировать гьабулеби? Гьабуларо. Гьелъ сияр лъазе ккола щуябго килищ кинигих. Гьеб лъалездасан кколан МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь 40 сон базегӀанго жинца хъвараб фикъгьу сира, чанго мили-миллион нухъа жиб кьабураб дуниял гӀаламалда жаниб цониги бакӀ, цониги хӀукумат, цониги русу, цониги мадраса гьечӀеб тӀехь жаниб бугеб гуреб. Жинда абидал мун жодор рахъалде щейин вачӀуларев абун вагьабиюнас, салафияс, гъос абураб рагӀи буго, 30-40 сона цебего ташаббагьту, дун гӀурцӀанила, мин сиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъ. Гьелъ гӀемерисеб мекъияб идеологиялде арал гӀадамал кӀиго руго, цо суфиял руго, тасаввуф щиб жойилеги лъачӀел, хӀакъикъияб тасаввуфалда ругониги гъолъул жавкъи жодое гьечӀел. Жодоца букӀине кколел жал цӀунунгутӀи гъолги ана гӀачи гӀадинан, цинги цогидал, цинги хӀакъикъияб гуреб бакӀалда ругел вообще-го инарищха, дол цӀалцӀа гӀемер, гьаб рахъалдасан гӀалимзабиги, гӀалимзабийилан абулел гӀелмуялъул бичӀчӀи жодое щвечӀелха. Гьездасан ккола цояв давруялдейилан вачӀарав Сириялде, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул дарсиде жал рачӀараб маха дарсидаса хадув гъос дида абулеб буго: «Гьа щиб жо ругели гьазул гьацуха жигьадаласа хӀинкъийилан?» А жигьадаласа хӀинкъи щибила гьазул? БутӀияс хӀинкъун бицулеб жо букӀинчӀо гъоб кинал шурутӀал арканал рукӀизе кколеб жигьад букӀизе кканани. Неца гъосда абун, дуда гъоб дарсго бичӀчӀарабищилан. Дарсго бичӀчӀичӀев чин гъов бичӀчӀулев чияс гъоб абуларелъидалха. Гьанже лъутун къватӀисабе дого дова чӀужан вачӀизе нух гьечӀогоха. Гьединал ахӀмакъзаби гӀемерал руго, я тӀарикъаталъул завкъияб рахъ щвечӀеб, я гӀелмиялъул, гӀелмуялъул бичӀчӀиялъул рахъ щвечӀел. Гьелъ ккана сабаб массаве куцалъ нилъер гӀарамаз лъалел абулел чи игилазде иги, мигилазде иги, рухьухъе иги, дуре хъитӀахъе иги, цогидаб бакӀалде иялъе ккараб сабаб. ГӀелму бичӀчӀунгутӀи. БичӀчӀулев гури? ГӀелму бичӀчӀизе ккани, гӀелмиял дарсазе хьвадизе ккола. Мажлисаз гӀелму бичӀчӀуларо, мажлисаз бичӀчӀула формальность. Неца школалда гьарулев мажлисал химиялъул бицун, цо мажлис физикаялъул, цо мажлис алгебраялъул, цо мажлис гьединго геометриялъул, цо мажлис биологиялъул, цо мажлис физикаялъул, цинги астрономиялъул, цо мажлис. Ол мажлис гьарун абун химия, физика лъазе рес бугеби? ГьечӀо, лъазе кканани алифаялдаса яялде щвезегӀан программирование лъагӀали дарсазда хӀадуризе ккола. ЛъагӀали дарсазе вачӀизе ккола. БичӀчӀулев гури? Я. ВачӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъазеги, гьединанго бичӀчӀизеги къварараб жо, бичӀчӀизе къварараб жо. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияр, гьеб лъазе кколеб жо, Суратул ХӀадидалъул 9-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «هو الذي ينزل على عبده آيات بينات», гьев кколила Аллагь жинца жиндир лагъасде баянал аятал рещтӀараб Къуръан щиб гьабизе, «ليخرجكم من الظلمات إلى النور», бецӀлъиялдаса нуралде рахъизе, «وإن الله بكم», Аллагь вугевго нужеда, «لرءوف رحيم», ай жив гурхӀулев, гӀатӀидаб гурхӀелалъин абун. Гьелъ гӀицӀаб цохӀо тарих цӀалиялъ, сияралъул Бадруялде ана, цинги УхӀудалде ана абун цӀалиялъги жо кьоларо. ТӀасан бегун бачиялъ, жанивеги лъугьун, жиб-жибалдасан гӀибрат босизе ккола, щиб гъолъул хӀукму кин гьабураб, гьеб ккана сабаб МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул фикъгьу сира, хӀакъикъаталда гӀадамаз цӀикӀкӀун пайда босулеблъун жиб букӀи, жинца сияралъул цо часть рехсула, долдасан росулел хӀукмабиги баян гьарул, тӀасан инчӀого, цинги къиса хӀисабалда гъобги цӀалун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ бусурбанчи жив вуго жиндие лъабго жоялдасан чара гьечӀевлъун. Черх куцезе ккола, сахӀихӀияб куцалъ, тихха кӀичиялда. Амма черх куцулев вугин, спорт гьабулев вугин, эгам ас довухана бидухъ вазавун, дос авухана бидухъ вазавун. Гурищха, алъ дой гӀодуй тӀамуна барбаялда, долъ ай гӀодуй тӀамуна барбаялда спорт кколеби? Я. Кколаро, гьеб кколаро. Кинабго жо букӀине ккола шаргӀалъул рамкабасан бахъичӀеб, шаргӀалъул рамкаса цо жо бахъанищ, автоматически гъоб жо сверула фитнаялде, фасалъиялде. Гьелъ букӀараб жоялъухъ балайзе ккола шаргӀалъул рамкада бугищ, гьечӀищ. Рамкада бугони добро пожаловать, рамкада гьечӀунани стоп. Гьеб жо лъалареб жо бугевила? Нилъер по кайфу бусулеб жо динги букӀуларо. Динги букӀуларо. Камераялъ бахъулаго, интере бусулаго, цо нилъерас аскӀов йикӀарай цуяй цинги гъуркье кверги бегьун гӀодуй лъунах. Камерал цех. Нужеда тарихалъ магӀарулас камерал це цуяй гӀодуй тӀамулел рагӀареби? Я. Гьеб букӀараб жо гуро бугебха. Гьелъ букьараб жо, нилъ балайс ккола шаргӀалдаса бахъулищ, бахъуларищ? Нилъ гӀабдалзаби гурелъидал ругелха. Барба суннат бу, барба суннат бу, дов суннат барба бугеб киниги, долда цадахъ рукӀине кколел жалги ру. Как бай фарз бугеб киниги, какие гӀаврат бахчиги фарз буго, бичӀчӀулев гури, гӀущваги фарз буго, каки чуриги фарз буго, туалетун рацӀцӀалъи гьабиги фарз буго, эбги фарз буго, цо жо бихьара гӀулебиле? ГӀуларо. Гьел баян гьабулеб махалъ, жо букӀине ккола полноценный куца баян гьабулел духъан, чӀацу дица дуе букьухъе бицилан жо бицун букӀулеби? БукӀуларо. Гьеб ккола хиянатул гӀилмия. Жакъа къоялъ гӀемер буго гӀелмуялъе бугеб хияналъиха. Гьелъ бу халкъ жакъа гьале ккунги бугеб. Я гьале ккунги бугеб. Бегьула, вац, бегьуларо, вац, бегьул духъан гьабе. Гурищха? Маригилъун ячизе бегьула, хӀалчӀахъад яч. Мариги лъечӀого бегьуларха кан дуе букьани. Гурищха? Дур шагьват бугиле гамун, дица гъосие цинги нух гьариз ккули? Жакъа дун гъос дие гъурущ кьуларо гъосие гӀоло. Гъурущха, дун гъосие гӀоло жужахӀалъ цӀадаве кӀанцӀулев гӀабдал вукӀун гуруг. Гьелъ БутӀияс абулев рахӀимагьуллагьас, цинги хӀикамалъул дарсазда гьоркьоб цо конференциялъул бицулаго Египеталда жодор ккараб, жив вугила фатваялъул рахъалъ бищун хӀинкъарав чиха. Бищун хӀинкъарав чи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола букьу-букьухъе гӀалимзабазул фатваби кьезе бегьуларелъи. Кьунани, къиямасеб къоялъ динги дангарчу букӀулаха, дингин дангарчу, лъалеб нужеда Расул ХӀамзатовасухъ. Бехе кьабун, эхеде кьабун, бехе кьабун, эхеде кьабун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, иншаллагь, гьаб гӀатӀидавун бице кколеб жо, нилъеца тӀасияб дарсида бицилаб жиги тӀубазеги гьабун, хвечӀого хутӀани, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.